Rama. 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 Spenntur. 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 Búast. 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 Renna. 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 Verslun. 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 Latur. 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 Skell. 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 Hveiti. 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 No. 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 Tungu. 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 Ramma. Ramma. Spenntur. Spenntur. Búast. Búast. Renna. Renna. Verslun. Verslun. Latur. Latur. Skell. Skell. Hveiti. Hveiti. No. No. Tungu. Tungu. Saltur. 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 Tima. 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 Naunki. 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 Naunki.
Kilti. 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 Meðal. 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 Tyggja. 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 Ermi. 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 Skuggi. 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 Flugmaður. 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 Saltur. Saltur. Tíma. Tíma. Náungi. Náungi. Gildi. Gildi. Meðal. Meðal. Tyggja. Tyggja. Ermi. Ermi. Skuggi. Skuggi. Flugmaður. Flugmaður. Undirbúa. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Hækka. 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 Vopn. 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 Helvíti. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Gera. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Læknisfræðinlegt. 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 Nágranni. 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 Undirbúa. Undirbúa. Draga úr. Draga úr. Hækka. Hækka. Vopn. Vopn. Helvíti. Helvíti. Í staðinn. Í staðinn. Gera. Gera. Annað hvort. Annað hvort. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Nágranni. Nágranni. Samtals. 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 Kvarta. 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 Þyngt. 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 Laus. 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 Hugur. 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 Vakandi. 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 Framleiða. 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 Bending. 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 Húsgögn. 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 Sjóða. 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 Samtals. Samtals. Kvarta. Kvarta. Þyngt. Þyngt.
Laus. Laus. Hugur. Hugur. Vakandi. Vakandi. Framleiða. Framleiða. Bending. Bending. Húsgögn. Húsgögn. Sjóða. Sjóða. Háskóli. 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 Tilraun. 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 Yfirborð. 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 Þráður. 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 Lög. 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 Vinna. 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 Þægilegt. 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 Þorp. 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 Án. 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 Bilið. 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 Háskóli. Háskóli. Tilraun. Tilraun. Yfirborð. Yfirborð. Þráður. Þráður. Lög. Lög. Vinna. Vinna. Þægilegt. Þægilegt. Þorp. Þorp. Án. Án. Bilið. Bilið. Óformlegt.
Óformlegt. Óformlegt. Óformlegt. Ástæða. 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 Svipað. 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 Vináttu. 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 Innan. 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 Þvottahús. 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 Áhuga. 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 Skemmtun. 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 Endurtaka. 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 Batna. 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 Óformlegt. Óformlegt. Ástæða. Ástæða. Svipað. Svipað. Vináttu. Vináttu. Innan. Innan. Þvottahús. Þvottahús. Áhuga. Áhuga. Skemmtun. Skemmtun. Endurtaka. Endurtaka. Batna. Batna. Hitastig. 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 Andardráttur. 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 Sjón. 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 Hæfileika. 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 Hæfileika.
Viðskipti. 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 Æðislegt. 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 Eðlilegt. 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 Klárt. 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 Rót. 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 Hitastig. Hitastig. Andardráttur. Andardráttur. Sjón. Sjón. Hæfileika. Hæfileika. Viðskipti. Viðskipti. Æðislegt. Æðislegt. Eðlilegt. Eðlilegt. Opp. Klárt. Klárt. Rót. Rót. Því. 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 Svo. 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 Mars. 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 Ósegur. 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 Skjóta. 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 Eia. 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 Vonsvikin. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Jarðvegur.
Jarðvegur. Drulla. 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 Vakna. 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 Því. Því. Svo. Svo. Mars. Mars. Ósegur. Ósegur. Skjóta. Skjóta. Eiga. Eiga. Vonsvikin. Vonsvikin. Jarðvegur. Jarðvegur. Drulla. Drulla. Vakna. Vakna. Maga. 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 Útsýni. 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 Verkalýðsfélag. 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 Smiður. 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 Rétt. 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 Óvart. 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 Framundan. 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 Fara. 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 Dónalegur. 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 Tvöfalt. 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 Maga. Maga. Útsýni. Útsýni. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag.
Smeður. Smeður. Rétt. Rétt. Óvart. Óvart. Framundan. Framundan. Fara. Fara. Tónalegur. Tónalegur. Tvöfalt. Tvöfalt. Herra. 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 Starfsfólk. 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 Veðja. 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 Þræll. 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 Viss. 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 Ljóð. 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 Umfang. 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 Breið. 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 Fullkomin. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Herra. Herra. Starfsfólk. Starfsfólk. Veðja. Veðja. Þræll. Þræll. Viss. Viss. Ljóð. Ljóð. Umfang. Umfang. Breið. Breið. Fullkomin. Fullkomin. Átta sig á. Átta sig á. Máttur.
Máttur. Máttur. Máttur. Finnst. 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 Stela. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Heiðarlegur. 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 Blindur. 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 Útskrifast. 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 Eyðimörk. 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 Átak. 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 Ýmsar. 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 Máttur. Máttur. Finnst. Finnst. Stela. Stela. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Blindur. Blindur. Útskrifast. Útskrifast. Eyðimörk. Eyðimörk. Átak. Átak. Ýmsar. Ýmsar. Kannski. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Kerti. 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 Nagli. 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 Nagli.
Hala. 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 Hugrekki. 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 Pakki. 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 Þó. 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 Þykkt. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Kanski. Kanski. Íttu á. Íttu á. Kerti. Kerti. Nagli. Nagli. Hala. Hala. Hugrekki. Hugrekki. Pakki. Pakki. Þó. Þó. Þykkt. Þykkt. Keppi nautur. Keppi nautur. Kvíða. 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 Kostur. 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 Skin. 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 Stríð. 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 Minnstur. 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 Ferð. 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 Sérstniðin. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Járnbrautum.
Járnbrautum. Ull. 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 Rautt. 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 Kvíða. Kvíða. Kostur. Kostur. Skin. Skin. Stríð. Stríð. Minnstur. Minnstur. Ferð. Ferð. Sérstniðin. Sérstniðin. Járnbrautum. Járnbrautum. Ull. Ull. Rautt. Rautt. Blokk. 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 Ættingi. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Tugi. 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 Mistakast. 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 Tapa. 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 Ævintýri. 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 Dagblað. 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 Samþykkja. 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 Blokk. Blokk. Ættingi. Ættingi. Grunn atriði. Grunn atriði.
Frumu veður. Frumu veður. Tugi. Tugi. Mistakast. Mistakast. Tapa. Tapa. Ævintýri. Ævintýri. Dagblað. Dagblað. Samþykkja. Samþykkja. Trust. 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 Umræðu. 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 Rant. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Staður. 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 Tefja. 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 Fær. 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 Himinn. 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 Banka. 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 Bogi. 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 Trust. Trust. Umræðu. Umræðu. Rant. Rant. Brjóta saman. Brjóta saman. Staður. Staður. Tefja. Tefja. Fær. Fær. Himinn. Himinn. Banka. Banka. Bogi. Bogi. Alveg.
Alveg. Alveg. Alveg. Venja. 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 Sterkan. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Própa. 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 Jarða. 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 Forvitin. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Kurtis. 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 Vængur. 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 Alveg. Alveg. Venja. Venja. Sterkan. Sterkan. Æfa sig. Æfa sig. Própa. Própa. Jarða. Jarða. Forvitin. Forvitin. Gisti heimili. Gisti heimili. Kurtis. Kurtis. Vængur. Vængur. Uppbygging. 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 Potter. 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 Leith. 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 Efni. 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 Efni.
Eiður. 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 Undirstöðu. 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 Hvenar? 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 Fjórðungur. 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 Mikilvægt. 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 Umhverfi. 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 Uppbygging. Uppbygging. Pottur. Pottur. Leið. Leið. Efni. Efni. Eiður. Eiður. Undirstöðu. Undirstöðu. Hvenar. Hvenar. Fjórðungur. Fjórðungur. Mikilvægt. Mikilvægt. Umhverfi. Umhverfi. Kafli. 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 Höfuðborg. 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 Lyfta. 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 Fræ. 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 Fjarlæga. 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 Falleg. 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 Tilfinning. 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 Útbreitt. Útbreitt. Útbreitt.
Útbreitt. Hátt. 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 Jarðaber. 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 Kafli. Kafli. Höfuðborg. Höfuðborg. Lyfta. Lyfta. Fræ. Fræ. Fjarlæga. Fjarlæga. Falleg. Falleg. Tilfinning. Tilfinning. Útbreitt. Útbreitt. Hátt. Hátt. Jarðaber. Jarðaber. Hrættur. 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 Laukur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Áhersla. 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 Stykki. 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 Sammála. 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 Netto. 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 Æfa. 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 Varla. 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 Navi. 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 Hrættur. Hrættur. Laukur. Laukur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Áhersla. Áhersla. Stykki. Stykki. Sammála. Sammála. Netto. Netto. Æfa. Æfa. Varla. Varla. Navi. Navi. Dæmi. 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 Hæð. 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 Þjóð. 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 Markmið. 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 Hætt. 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 Íbúð. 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 Hamingjusöm. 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 Svara. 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 Flæði. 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 Blessun. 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 Dæmi. Dæmi. Hæð. Hæð. Þjóð. Þjóð. Markmið. Markmið. Hætt. Hætt. Íbúð. Íbúð. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Svara. Svara. Flæði. Flæði. Blessun. Blessun. Skjal.
Skjal. Skjal. Skjal. Sikla. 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 Beja. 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 Engin. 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 Endanleg. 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 Hvar. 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 Klifra. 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 Venjulega. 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 Samskipti. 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 Tjá. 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 Skjal. Skjal. Sigla. Sigla. Beja. Beja. Engin. Engin. Endanleg. Endanleg. Hvar. Hvar. Klifra. Klifra. Venjulega. Venjulega. Samskipti. Samskipti. Tjá. Tjá. Yngri. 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 Dögun. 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 Vasi. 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 Feimin. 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 Feimin.
Fast. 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 Kastala. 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 Met. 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 Uppgötva. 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 Sandur. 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 Huga. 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 Yngri. Yngri. Dögun. Dögun. Vasi. Vasi. Feimin. Feimin. Fast. Fast. Kastala. Kastala. Met. Met. Uppgötva. Uppgötva. Sandur. Sandur. Huga. Huga. Samfélag. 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 Her. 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 Mæta. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hosti. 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 Kasta. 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 Veski. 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 Skipa. Skipa. Skipa.
Skipa. Brána. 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 Klefi. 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 Samfélag. Samfélag. Her. Her. Mæta. Mæta. Búa til. Búa til. Hósti. Hósti. Kasta. Kasta. Veski. Veski. Skipa. Skipa. Brána. Brána. Klefi. Klefi. Hlutfall. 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 Meðaltal. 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 Nál. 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 Bakgrunnur. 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 Musteri. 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 Samningur. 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 Ræða. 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 Skin. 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 Verin. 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 Hlutfall. Hlutfall. Meðaltal. Meðaltal. Nál. Nál.
Bakgrunnur. Bakgrunnur. Musteri. Musteri. Samningur. Samningur. Ræða. Ræða. Skín. Skín. Verin. Verin. Setning. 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 Augnablik. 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 Svæði. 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 Milljónir. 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 Brúðkaup. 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 Jafnvægi. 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 Auður. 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 Sviði. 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 Nauðsynlegt. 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 Vísvitandi. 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 Setning. Setning. Augnablik. Augnablik. Svæði. Svæði. Milljónir. Milljónir. Brúðkaup. Brúðkaup. Jafnvægi. Jafnvægi. Auður. Auður. Sviði. Sviði. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Vísvitandi. Vísvitandi. Vefja.
Vefja. Vefja. Vefja. Strax. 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 Blaði. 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 Skoða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sársauki. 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 Framtíð. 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 Forðast. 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 Ritgerð. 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 Fylgja. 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 Vefja. Vefja. Strax. Strax. Blaði. Blaði. Skoða. Skoða. Halda áfram. Halda áfram. Sársauki. Sársauki. Framtíð. Framtíð. Forðast. Forðast. Ritgerð. Ritgerð. Fylgja. Fylgja. Heimskur. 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 Kanski. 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 Heila. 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 Heila.
Fyrirtæki. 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 Hraður. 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 Rödd. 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 Eiturlyf. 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 Rúm. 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 Árið. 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 Heimskur. Heimskur. Höll. Höll. Kanski. Kanski. Heila. Heila. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hraður. Hraður. Rödd. Rödd. Eiturlyf. Eiturlyf. Rúm. Rúm. Árið. Árið. Mið. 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 Bráð. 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 Ákveða. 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 Alvöru. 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 Snúa. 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 Melungs. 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 Þjást. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus.
Heyrnarlaus. Berg. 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 Fyrirgefa. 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 Mið. Mið. Bráð. Bráð. Ákveða. Ákveða. Alvöru. Alvöru. Snúa. Snúa. Melungs. Melungs. Þjást. Þjást. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Berg. Berg. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Leiða. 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 Kenna. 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 Óvinur. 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 Haf. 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 Sveifla. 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 Hita. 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 Trope. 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 Þreyttur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hér að framan. Hér að framan. Leiða. Leiða. Kenna. Kenna.
Óvinur. Óvinur. Haf. Haf. Sveifla. Sveifla. Hita. Hita. Trope. Trope. Þreyttur. Þreyttur. Nú þegar. Nú þegar. Líka. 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 Sérstakt. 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 Hryllingi. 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 Venta. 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 Tengja. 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 Grunnur. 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 Æsku. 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 Geisla. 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 Líkamlegt. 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 Slys. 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 Líka. Líka. Sérstakt. Sérstakt. Hryllingi. Hryllingi. Venda. Venda. Tengja. Tengja. Grunnur. Grunnur. Æsku. Æsku. Geisla. Geisla. Líkamlegt. Líkamlegt. Slys. Slys. Verð.
Verð. Verð. Verð. Glæpur. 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 Röð. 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 Skordýr. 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 Sekur. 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 Hæpni. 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 Tilgangur. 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 Undir. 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 Grafa. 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 Virðingu. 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 Verð. Verð. Glæpur. Glæpur. Röð. Röð. Skordýr. Skordýr. Sekur. Sekur. Hæpni. Hæpni. Tilgangur. Tilgangur. Undir. Undir. Grafa. Grafa. Virðingu. Virðingu. Stormur. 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 Hápunktur. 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 Listi. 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 Til. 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 Til.
Herferð. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Gestgjafi. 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 Heilsugæslustöð. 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 Aldrei. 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 Örlítið. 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 Stormur. Stormur. Hápunktur. Hápunktur. Listi. Listi. Til. Til. Herferð. Herferð. Hætta við. Hætta við. Gestgjafi. Gestgjafi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Aldrei. Aldrei. Örlítið. Örlítið. Meiða. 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 Gestur. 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 Kallkyns. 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 Mannfjöldi. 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 Au. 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 Pilla. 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 Hætta. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Ríkisborgari. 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 Ná. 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 Meða. Meða. Gestur. Gestur. Kallkyns. Kallkyns. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Á. Á. Pilla. Pilla. Hætta. Hætta. Saga. Saga. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ná. Ná. Undra. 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 Teiknimynd. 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 Vondur. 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 Staða. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þekki. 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 Cross. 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 Hlýða. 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 Sal. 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 Rafmagns. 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 Undra. Undra. Teiknimynd. Teiknimynd. Vondur. Vondur.
Staða. Staða. Taka þátt. Taka þátt. Þekki. Þekki. Kross. Kross. Hlýða. Hlýða. Sal. Sal. Rafmagns. Rafmagns. Landamærin. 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 Tækni. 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 Úlingur. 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 Jafnt. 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 Þunglindi. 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 Viðvörun. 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 Hæl. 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 Þétt. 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 Snyrtilegur. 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 Reynsla. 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 Landamærin. Landamærin. Tækni. Tækni. Úlingur. Úlingur. Jafnt. Jafnt. Þunglindi. Þunglindi. Viðvörun. Viðvörun. Hæl. Hæl. Þétt. Þétt. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Reynsla. Reynsla. Minka.
Minka. Minka. Minka. Með. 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 Menta. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fagna. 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 Passa. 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 Verkefni. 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 Opinber. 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 Stoltur. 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 Útsending. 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 Minka. Minka. Með. Með. Menta. Menta. Slaka á. Slaka á. Fagna. Fagna. Passa. Passa. Verkefni. Verkefni. Opinber. Opinber. Stoltur. Stoltur. Útsending. Útsending. Menning. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sturtu. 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 Málfræði. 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 Málfræði.
Virkur. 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 Festi. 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 Spjall. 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 Ríkur. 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 Staðbundin. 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 Hlut. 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 Menning. Menning. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sturtu. Sturtu. Málfræði. Málfræði. Virkur. Virkur. Festi. Festi. Spjall. Spjall. Ríkur. Ríkur. Staðbundin. Staðbundin. Hlut. Hlut. Tilkynna. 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 Áskorun. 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 Kæru. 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 Mitti. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Einmitt. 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 Lif. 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 Stigi. Stigi. Stigi.
Stigi. Skattur. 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 Byrðast. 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 Tilkynna. Tilkynna. Áskorun. Áskorun. Kæru. Kæru. Mitti. Mitti. Á bak við. Á bak við. Einmitt. Einmitt. Lif. Lif. Stigi. Stigi. Skattur. Skattur. Byrðast. Byrðast. Öðruvísi. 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 Engill. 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 Fjall. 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 Skína. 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 Rust. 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 Laun. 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 Vandræði. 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 Öld. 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 Frelsi. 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 Skartgripir. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Engill. Engill. Fjall. Fjall.
Skína. Skína. Rust. Rust. Laun. Laun. Vandræði. Vandræði. Öld. Öld. Frelsi. Frelsi. Skartgripir. Skartgripir. Duglegir. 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 Tvisvar. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Eldri. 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 Móta. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Eitur. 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 Starf. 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 Stöng. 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 Útskýra. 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 Duglegir. Duglegir. Tvisvar. Tvisvar. Annars staðar. Annars staðar. Eldri. Eldri. Móta. Móta. Ruggla saman. Ruggla saman. Eitur. Eitur. Starf. Starf. Stöng. Stöng. Útskýra. Útskýra. Niðurstaða.
Niðurstaða. Niðurstaða. Niðurstaða. Beint. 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 Skuld. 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 Snjallt. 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 Sofandi. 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 Merkja. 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 Satt. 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 Skulda. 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 Járn. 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 Beta. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Beint. Beint. Skuld. Skuld. Snjallt. Snjallt. Sofandi. Sofandi. Merkja. Merkja. Satt. Satt. Skulda. Skulda. Járn. Járn. Beita. Beita. Rökrétt. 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 Eik. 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 Sett. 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 Viðgerð. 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 Viðgerð.
Veðurfar. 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 Bardaga. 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 Heil. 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 Jörð. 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 Brenna. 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 Jafnvel. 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 Rökrétt. Rökrétt. Eik. Eik. Sett. Sett. Viðgerð. Viðgerð. Veðurfar. Veðurfar. Bardaga. Bardaga. Heil. Heil. Jörð. Jörð. Brenna. Brenna. Jafnvel. Jafnvel. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Einkennisbúningur. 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 Upphátt. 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 Vista. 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 Þróa. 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 Blása. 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 Málmur. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Fullorðinn.
Fullorðinn. Nema. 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 Dagbók. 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 Þar til. Þar til. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Upphátt. Upphátt. Vista. Vista. Þróa. Þróa. Blása. Blása. Málmur. Málmur. Fullorðinn. Fullorðinn. Nema. Nema. Dagbók. Dagbók. Reglulega. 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 Deila. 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 Aðgerðalaus. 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 Verð. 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 Þjófur. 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 Tímaritið. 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 Dauður. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Nemandi. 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 Koti. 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 Reglulega. Reglulega. Deila. Deila. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus.
Verð. Verð. Þjófur. Þjófur. Tímaritið. Tímaritið. Dauður. Dauður. Bæta við. Bæta við. Nemandi. Nemandi. Koti. Koti. Fjársjóður. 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 Hvítkál. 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 Sápu. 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 Aðal. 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 Samband. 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 Heppnast. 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 Strönd. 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 Skortur. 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 Tilhneigu. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Hvítkál. Hvítkál. Sápu. Sápu. Aðal. Aðal. Samband. Samband. Bob. Bob. Heppnast. Heppnast. Strönd. Strönd. Skortur. Skortur. Tilhneigu. Tilhneigu. Skiptast á.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skifta. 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 Aftur. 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 Hreyfing. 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 Náttúran. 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 Þögn. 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 Endurskoðun. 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 Árás. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Skiftast á. Skiftast á. Skipta. Skipta. Aftur. Aftur. Hreyfing. Hreyfing. Náttúran. Náttúran. Þögn. Þögn. Endurskoðun. Endurskoðun. Árás. Árás. Á milli. Á milli. Giska á. Giska á. Romantisk. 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 Lova. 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 Flókið. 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 Skipstjóri. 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 Skipstjóri.
Underlegt. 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 Intak. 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 Hermaður. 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 Öðlast. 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 Merki. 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 Tækifæri. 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 Rómantísk. Rómantísk. Lofa. Lofa. Flókið. Flókið. Skipstjóri. Skipstjóri. Undarlegt. Undarlegt. Inntak. Inntak. Hermaður. Hermaður. Öðlast. Öðlast. Merki. Merki. Tækifæri. Tækifæri. Loki. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Hort. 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 Villa. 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 Hreiður. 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 Vafi. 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 Mikill. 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 Tól. Tól. Tól.
Tól. Vitlaus. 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 Einmana. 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 Loki. Loki. Sækja um. Sækja um. Horn. Horn. Villa. Villa. Hreiður. Hreiður. Vafi. Vafi. Mikill. Mikill. Tól. Tól. Vitlaus. Vitlaus. Einmana. Einmana. Sýnisort. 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 Sjúkdómar. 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 Hluti. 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 Erfitt. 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 Festa. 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 Hrár. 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 Nokkrir. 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 Kröku. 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 Sljór. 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 Mögulegt. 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 Sýnisort. Sýnisort. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Hluti. Hluti.
Erfitt. Erfitt. Festa. Festa. Hrár. Hrár. Nokkrir. Nokkrir. Krukku. Krukku. Sljór. Sljór. Mögulegt. Mögulegt. Lána. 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 Höndla. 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 Kvikmynd. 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 Mikið. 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 Virði. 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 Bardagi. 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 Vaxa. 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 Risastort. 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 Ford. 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 Staðreynd. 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 Lána. Lána. Höndla. Höndla. Kvikmynd. Kvikmynd. Mikið. Mikið. Virði. Virði. Bardagi. Bardagi. Vaxa. Vaxa. Risastort. Risastort. Ford. Ford. Staðreynd. Staðreynd. Starfa.
Starfa. Starfa. Starfa. Olusk. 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 Raunverulegt. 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 Reikistjarna. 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 Sérstaklega. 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 Þótt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Duft. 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 Birtast. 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 Tilhera. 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 Starfa. Starfa. Olusk. Olusk. Raunverulegt. Raunverulegt. Reikistjarna. Reikistjarna. Sérstaklega. Sérstaklega. Þótt. Þótt. Í gegnum. Í gegnum. Duft. Duft. Birtast. Birtast. Tilheyra. Tilheyra. Markfalda. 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 Dómi. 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 Minneháttar. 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 Bíta. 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 Bíta.
Ákæra. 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 Þoku. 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 Sal. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tilkynna. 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 Gott. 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 Markfalda. Markfalda. Dómi. Dómi. Minniháttar. Minniháttar. Bíta. Bíta. Ákæra. Ákæra. Þoku. Þoku. Sal. Sal. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tilkynna. Tilkynna. Gott. Gott. Eðli. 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 Lof. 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 Rulla. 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 Hetla. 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 Dælt. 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 Keppni. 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 Byrja. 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 Neta. Neta. Neta.
Neetta. Tuomari. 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 Meidän. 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 Älle. Älle. Lof. Lof. Rulla. Rulla. Hetla. Hetla. Tält. Tält. Käppni. Käppni. Pirja. Pirja. Neetta. Neetta. Tuomari. Tuomari. Meidän. Meidän.